Diolch yn newyddio. Diolch yn ti o ddew am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Tyr dim plith. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heidiant yn Harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Yn hoedfa nesaf pnawn sil am hanner awr wedi 3. Mae wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 266. Dyro i ni weld o'r newydd mae ti arglwydd yw ein rhan. 266. Darlleniad o'r Egengyl yn ôl Marc, y 6 benod ac yn dechrau darllen yr adnod gyntaf. Marc, penod 6 ar adnod gyntaf. Ac efe a aeth ymaith oddi yno, ac a ddaeth i wlad ei hun, a'i ddisgyblion a'i cael ynasant ef, ac wedi dyfod y saboth efe a ddechreuodd a thrawiaethu yn y synagog, a syni a wnaeth llawer a'i clywsant gan ddywedyd o ba le y daeth y pethau hyn i hwn. A pha ddaeth uneb yw hon a roed iddo, fel y gwneud y cyfryw nerthoedd trwy ei ddwylo ef. Onid hwn yw'r sair, mab Mair, brawd Iago, a Joses, a Judas, a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd ef yma yn ein plith ni, a hwy a rwystrwyd o'i blegyd ef. Ond yr Iesu a ddywedodd wrthynt, nid yw proffwyd yn ddibris ond yn ei wlad ei hun, ac ymhlith ei genedl ei hun, ac yn ei di ei hun. Ac ni allai efe yno wneithir dim gwirthiau, ond rhoi a'i ddwylo ar ychydig gleifion, a'i hychau hwynt. Ac efe arafeddodd oherwydd ei hangrediniaeth, ac a aeth i'r pentrefi o ddiamgylch gan athrawiaethu. Byddai bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am y ffordd a gorwyd ar ein cyfer ni. Ffordd amhosibl i ni erodio o'n i bai i ti ymyryd. Ond o Dduw i ni yn diolch i ti am yr ymyraeth hon.
Yn diolch am y ffordd yr wyt ti wedi darparu, y ffordd i bechaduriaid cael bod yn blant i ti, ac i ni yn diolch i ti am yr Efengyl sanctaidd. Yn diolch am faddeuant pechodau, am heddwch a Duw, ein bod ni nawr yn blant i ti, ath fod yn dad i ni. Ac felly o Dduw i ni yn galw arno ti, edrych arno ni o'r newydd yn ystod yr oedfa hon. Gad i ni wybod y fod ti yma. I ni yma ac i'r rhai sydd yn gwrando i fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb. Y byddwn ni'n gallu dweud ein bod wedi cyfarfod at y di, dy fod wedi cynhesu'n calonau, ein dwy ni'n agosach at y ti i dy garu di'n fwy a dy wasanaethu di'n well. O Dduw, helpa ni yn hyn o beth. Maddau ni mor aml i ni yn crwydro ac yn dadl di lawr. Maddau ni mor aml bod ein ymatebio ni yn anghywir. Nad ydyn ni yn ymateb fel ag y dylsem ni. O, i ni yn gofyn i ti o Dduw i weithio yn ein plith ni, yn gwneud ni y fath rai sydd yn dy ogoneddu di ac yn dy fwynhau. O Dduw, gwna ni'n rai sydd yn dy wasanaethu di, yn dosod di yn ben ar ein bywydau. Ni yn gweddio felly o Dduw y byd ysbrydiau'r waith yma yn ein plith, y bydde di yn ein dwy'n ni yn agosach at y ti ac yn gweddio am yr rhai sydd tu allan i'r deyrnas, y bydde di yn arwain ei heneidio, yn tywys ei traed, yn agor ei llygaid, yn peri bod ei clistiau byddar yn clywed. O Dduw, efallai wedi clywed y geirio neu erioed wedi gwrando o'r blaen. Yn gweddio o Dduw y bydde di yn peri y gwrandawiad ysbrydol yna, y byddant yn gwrando, y byddant yn ceisio. Ac o Dduw y bydde di yn ei harwain at y ti. O Dduw, nertha ni nawr yn ein haddoliad, gad i'n haddoliad fod yn dy blesio di, gad i ni deimlo dy fod yma gyda ni, dy fod yn edrych lawr o'r nefa arno. Mi ni'n diolch am y fraint o fedru galw arno ti yn ein cwrdd gweddi, ac i ni'n diolch am y fraint o felly dweud dy fod yn edrych arno, dy fod yn ein gweld ni, dy fod yn edrych o'r nef arno, ac yn gweddio Dduw y byddwn ni'n ymwybodol, dy fod wedi ateb ein gweddiau, dy fod yma yn ein plith, ac y bydde di yn cael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, bendithia ni nawr, bendithia'r holl ddydd, nertha ni ar gyfer wythnos i dy wasanaethu di. Ter di'n plith, cadw ar un drwg i ffwrdd, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu rhif 232, mae heiddiant mawr rhinweddol waed fy niw yn llawer mwy na'r pechod gweithau rhyw. 232 gan i sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Egengyl yn ôl Marc, y 6 benod a'r 3 adnod. Marc penod 6 adnod 3. Onid hwn yw'r sair, mab Mair, brawd Iago, a Joses, a Judas, a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd ef yma yn ein plith ni, a hwy, a rwystrwyd o'i blegyd ef. Nawr geilwr benod blaenorol, 5 benod, yn benod o ffydd. Oherwydd yno, ceir hanes yr Iesu yn delio a gŵr a chythrael ynddo. Ceir hanes o wraig a iachawd wrth gyffwrdd dillad Iesu Gris, ac ar ddiwedd y benod, ceir hanes iachad merch Jairus, adnod 41 ymlaen, ac wedi y maflyd yn llawr eneth, fe a ddywedodd wrthi, talitha cwmi. Yr hyn o'i gyfieithu yw, yr eneth yr wyf yn dywedyd wrthyd cyfod, ac yn y fan y cyfododd yr eneth, ac arodiodd, cynnes 12 mlwydd oed ydoedd hi, a syni a wnaeth arnynt a syndod mawr. Felly mae'n eitha penod llawn cyffro, llawn ffydd. Ond yna, yn y benod hon, y 6 benod, gellir galw'r mwyafrif o'r benod yn benod o ddiffyg ffydd. Yn y 6 adnod o'r benod hon, ac efe ar y feddodd oherwydd ei hangrediniaeth, ac aeth i'r pentrefi oddi amgylch gan athrawieithu. Felly'n rhyfeddu tuag at angrediniaeth pobl yn yr ardal. Adnod 11. A pha rai bynnag nich derbyniant ac nich gwrandawant, pan elwch oddi yno, ysgydwch y llwch a fyddo dan eich traed yn dystiolaeth iddynt, yn wir meddaf i chwi, y bydd esmwythach i Sodom a Gomorra yn nidd y farn nag i'r ddinas honno. Felly adnod 6, adnod 11, ac yna, adnod 16, i ni'n cael hanes Herod a'i angrediniaeth ef, ond Herod, pan glybu a ddywedodd, mae'r Ioan a dorais ei ben yw hwn, efe a gyfododd o feirw. Ac unwaith eto'n adnodau 51 a 52 o'r benod, ac efe aeth i fyny at ydy'r llong ar gwynt a dywelodd, a hwy a synasant ydynt ei hunan yn fwy o lawer, ac ar yfeddasant o blegyd ni ddeallasant am y torthau hynny, canis yr oedd ei calon hwynt wedi caledu. Am benod. Ni newydd cael penod 5, llawn ffydd, ac yna ni wedi dod at y benod yma, tan yr adnodau hynny o leiaf anghrediniaeth a diffyg ffydd. Ond onid oes na bwrpas ym mhob penod, ym mhob rhan o'r ysgrythyr. Hyd yn oed pan yn darllen darn fel y darn sydd o'n blaenau ni. Darn eitha negyddol am bobl Nazareth. Ond mae yna wersi holl bwysig yma, ac mae yna rybydd pwysig iawn i ni heddi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar wrthodiad y bobl, ac yna gwrthodiad Iesu Grist, ac yna gwers bwysig. Felly gwrthodiad y bobl, yn ail gwrthodiad Crist yn drydydd gwers bwysig. Wel, gwrthodiad y bobl, ar adnod gyntaf o'r 6 benod, ac efe a aeth ymaith oddi yno, ac a ddaeth i'w wlad ei hun, a'i ddisgyblion a'i cael y nasant ef. Felly, mae'n gadael Capernaum, ac mae'n mynd tuag at y fan y magwyd ef, sef Nazareth. Ond mae'n hanes andros o drist, mae'n codi dychryn, mae'n frawychus o adnodau. I ni'n gweld gras Iesu Gris ar waith o'r cychwyn, ni'n gweld ei drigaredd ar waith, felly mae hwnna'n galonogol. Ni'n gweld ei gariad yn ymestyn allan ei fraich trigarog tuag at rai oedd yn ei wrthod. Mae'n gwybod fod y bobl yn ei wrthod. Mae'n gwybod cyn cyrraedd beth yw cyflwr eu celonau nhw. Mae'n gwybod sut natur sydd yno ni plith nhw, ond sylwch beth sy'n digwydd adnod 2. Ac wedi dyfod y saboth, mae wedi bod yn y rai dyddiau, faint o ddyddiau ni'n mynd siŵr, ond chydig o ddyddiau, achos mae'n aros tan bod y saboth yn dod. Ond pam, ac wedi dyfod y saboth, efe a ddechreuodd a thrawieithu yn y synagog. A syni a wnaeth llawer a'i clywsant, gan ddywedyd, o ba le y daeth y pethau hyn i hwn? A pha ddoedd hineb i'w hon a roed iddo, fel y gwneud y cyfryw nerthoedd trwy ei ddwylo ef. Onid hwn yw'r sair, mab, Mair, brawd, Iago, Joses a Judas a Seimon, ac onid yw ei chwiorydd ef yma neu'n plith ni, a dyma beth sy'n drist iawn, a hwy a rwystrwyd o'i blegyd ef. Ni newydd ddarllen bod nhw'n cydnabod bod yn dweud pethau doeth tu hwnt, ac wedi gwneud pethau mawr, maen nhw'n nabod
ac felly maen nhw'n cael eu rhwystro. Mae e'n dramgwydd iddyn nhw. Yn sicr yr oedd pobl Nazareth yn euog o dan brisio yr hyn oedd yn gyfarwydd. Ond nid yw hwnna yn bosib. I ni'n gwybod fod yn bosib. Mae e'n bosib trwy'r amser mewn bywyd. I ni'n gyfarwydd â hyn. Pa mae rhywbeth yn gyfarwydd iawn, ac i ni'n ei weld bob dydd, fi'n siŵr fod yna bobl sydd yn byw yn Eryri, ac yn gweld yr golygfeydd mwyaf ysblenydd, ac maen nhw'n gweld y mynyddoedd a'r newid yn y lliwiau yn ystod yr tymhorau, ac efallai bod nhw ddim yn ei werthfawrogi fe gymaint ar rywun sy'n mynd ar ei gwyliau. A maen nhw, wel, chi'n byw mewn lle pert, wel, ydyn ac i ni yn gwerthfawrogi, ond falle ddim gymaint a pobl eraill, achos ni mor gyfarwydd ag efallai. Ac felly mae'r cysyniad hyn yn eitha rwydd i ni ddeall, y cyfarwydd. Ond mae rhain yn sicr yn euog o dan brisio yr hyn oedd yn gyfarwydd. A llawer yn euog. Peidio gwerthfawrogi yr hyn sydd dyn ni. Ond yma, i ni'n cael yr enghraifft weithaf erioed gallwch chi ddadle. Dyma i chi, os chi eisiau enghraifft, mae hon yw'r gweithaf. Arweiniodd y tan brisio yma y diffyg gwerthfawrogi at y pechod mwyaf. Mae pobl Nazareth, mae'n warthus be maen nhw wedi wneud. Wnaethon nhw gael y peth mwyaf anhygol o'i blaenau nhw am blynyddoedd, ac yna fe wnaethon nhw dan brisio'r peth, ac mae hwn yn arwain at y pechod gweithaf, sef gwrthod Iesu Grist, sef fe wnaethon nhw wrthod yr Efengyl. Fe ddywedon nhw, dydyn ni ddim eisiau yr Efengyl. Nawr, mae hwn yn anhygol, doedd Capernaum ddim yn bell i ffwrdd, 20 milltir o gwmpas hynny. Ac yr oedd yr hanes am weithredodd yr Iesu yn barod wedi cyrraedd. Doedd e ddim mor anodd, wrth gwrs doedd ddim fel yr oes i ni'n byw ynddi, ond doedd 20 milltir ddim yn cymryd lot o amser i'r newyddion ddod. Oedd y bobl yn siŵr o fod yn teithio, nôl ymlaen, prynu a gwerthu, pob math o bethau. Felly bydden nhw wedi clywed am weithredoedd yr Iesu. Ond yn lle cwestiynu nhw eu hunan, a dyma i chi natur dyn, dim byd yn wahanol dros 2000 o flynyddoedd, yn lle chwilio eu celonau nhw bod yna rhywbeth o'i le gyda nhw, nad oedd y gweithredoedd rhyfeddol yno yn digwydd yn eu plith nhw, ac yn lle gofyn y cwestiwn beth i ni wedi wneud o'i le, yr oeddent yn cwestiynu Iesu Grist. Roedden nhw fel petain yn dweud, dydyn ni ddim wedi mwynhau'r fath berfformiad am y pobl eraill wedi cael. Dyna'r lefel yr oeddent arni. Yn edrych ar y gweithredoedd, nid am ymyrraeth dwyfol yn eu plith nhw, ond fel rhyw berfformiad, yr oedden nhw eisiau rhyw sioe. Ac felly, maen nhw'n cwestiynu gan ni welsant y pethau yn eu plith nhw ac yn beio yr Iesu. Ar ôl cydnabod iddo siarad ag awdurdod, roedden nhw'n fodlon dweud hyn, mae hwn yn siarad geiriau doeth, mae e wedi gwneud rhyfeddodau, gweithredoedd mawr, ond maen nhw dal yn ei ame fe, ei wrthod yr holl brawf, yr dystiolaeth a ddaeth o Capernaum. Maen nhw dal methu gweld bod nhw o'i le. Nawr mae hwnna'n ddigon, ond nawr ystyriwch, mae pobl Nazareth oedden nhw. Nawr fi fydd hyd yn oed y digrefyddol yn gwybod bod Nazareth yn rhywle pwysig iawn. Bethlehem ac Nazareth. Ac mi fydden nhw'n gwybod rhywbeth bod mae gwraeth yr Iesu rhywbeth i wneud â Nazareth. Mi fydde lot o blant falle wedi clywed rhywbeth. Os nhw'n cofio'r sioe Nadolig, efallai bydden nhw'n cofio rhywbeth am yr enw Nazareth. Ond ystyriwch y breintiau a gafodd pobl Nazareth. Yr oedd Iesu Grist yn Nazareth am 30 o flynyddoedd. O pan oedd yn fabi bach, pan oedd yn faban, yr oedd yno yn eu plith nhw. A maen nhw'n cydnabod bod nhw'n ei nabod e. Maen nhw'n gwybod pwy oedd e, maen nhw'n cofio fe fel un bach, maen nhw'n cofio fe fel plentyn yn tyfu lan. Maen nhw'n nabod ei deulu, ei fam, does dim sôn am ei dad fan hyn, Joseph, siwr o fod erbyn y cyfnod yma, yr oedd Joseph wedi marw. Ond maen nhw'n nabod ei frodyr ac yn enwi'r brodyr ac yn nabod ei chwiorydd e. Maen nhw'n gwybod am yr holl deulu.
felly, yr oedd y bachgen bach Iesu Grist yn chwarae yn y strydoedd. Ac wrth iddo fe dyfu lan, mi fydde wedi cerdded nôl ymlaen ac falle wrth helpu gyda'r gwaith I dad fel sair yn mynd I nôl y pren. Ac felly bydde pobl oedd yn gwerthu'r pren yn darparu'r pren yn ei nabod. Mi fydde pobl yn gweld yn cario'r pren nôl i'w dad siwr o fod. Ac yn gweld yr hyn am wnaeth ei dad a falle fe wedi helpu hefyd. A mi fydde nhw'n wedi gweld hynny trwy'r amser. Pan oedd e'n 5 mlwydd oed, pan oedd e'n 10 mlwydd oed, yn 15 mlwydd oed, nawr yn tyfu fod yn ddyn ifanc. Mi fydde nhw wedi weld yn ei arddegau e. Ond yn ychwanegol at hyn, bydden nhw wedi gweld fel bachgen 5 mlwydd oed, nid fel bachgen 5 mlwydd oed cyffredin, ond mi fydde fe wedi bod yn gyffredin yn y ffordd, mi fydde fe wedi bihafio fel plentyn 5 mlwydd oed. Ond byth wedi gwneud dim byd yn anghywir. Ffordd bydde wedi mateb i'w rieni, i'w gyfeillion, i'w frodyr, i'w chwiorydd. Tra'n chwarae gyda brodyr a chwiorydd, mi fydde wedi chwarae yn y modd gorau posib, ac mi fydde pobl wedi gweld hyn. Ond beth sydd yn anhygoel tybiwn I yw hyn, bydde nhw wedi gweld mai nid rhyw fachgen oedd yn trial ymddangos fel rhywun sydd wastad yn plesio'r athro neu mam a dad, mwyn cael clod, a balchder, edrychwch arno fi, dwi'n fachgen da, yr oedd y cydbwysedd yno. Mi fydde fe wedi bod yn hyfryd i'w weld. Mi fydde wedi bod plentyn bach, ac mi roedd e'n berffaith fel plentyn bach. Ac yna pan yn tyfu I fod yn ei arddegau, mi fydde wedi bod yn berffaith yn ei arddegau. Mi fydde wedi ymateb yn y ffordd fwyaf caredig, yn y ffordd fwyaf doeth, heb tynnu sylw. Bydde dim byd o'r fath, bydde dim byd ni'n gweld yn yr oes I ni'n abod nawr. Rhai sydd yn dda trwy'r amser, efallai, drychwch arno fi pa mor dda ydw I. Dwi'n gwrando ar mam a dad ac eisiau pawb clywed ac falle neu rhywbeth hyll tu nôl cefnau nhw. Dim byd o'r fath. A mi fydde wedi bod rhywbeth arbennig amdano, yr oedd yn dduw. Ac am fraint I bobl Nazareth I weld y plentyn bach yma'n tyfu fod yn ddyn ifanc ac I dyfu fod yn ddyn ac am fraint yn gwybod mae yna rhywbeth dyn nhw erioed wedi gweld mewn unrhyw berson arall erioed o'r blaen, yr oedd hwn yn rhyfedd o ŵr. Gwir berffeithrwydd. A fe gafon nhw hwn am 30 o flynyddoedd. 30 o flynyddoedd o weld yr Iesu yn ei plith. Ac yr oedd yn wahanol I bawb arall. Ac wedi'r fath fraint, iddyn nhw amau a gwrthod Iesu Grist. Roedden nhw, mae yna ffactor arall fan hyn, roedden nhw hefyd yn gwybod pan nawr oedd e'n siarad yn y synagog gyda'r fath o'i thineb, fel petai rhywun wedi cael addysg o flynyddoedd gyda'r athrawon gorau posib. Mae fel chi'n dychmygu yn yr oes sy'n ni'n byw yn ei heddi, petai rhywun wedi bod I beth yw'r prifysgolion, mae pawb yn dweud, yw y gorau yn mynd iddo. Falle bod nhw'n mynd I rydychen neu Caergrawnt. Ac maen nhw wedi cael yr addysg orau, ac chi'n clywed nhw'n dod nôl, maen nhw'n defnyddio geiriau I ni erioed wedi clywed amdano'r blaen. Ac maen nhw'n siarad mor glyfar, a maen nhw'n llawn rhywddo I thineb, ac I ddweud y gwir, sneb yn deall nhw sydd yn rhoi Marc cwestiwn, faint maen nhw'n ddeall, achos os maen nhw mor glyfar, dylen nhw fod yn gallu esbonio fe I unrhyw un. Ond mi fydde'r pobl Nazareth wedi gwybod, achos roedden nhw wedi gweld yr Iesu, bod e ddim wedi bod mewn coleg, wedi cael yr addysg orau, a ddim wedi cael y geiriau, y terminoleg, ac roedden nhw'n gwybod sut gall hwn siarad ar fath o'i thineb. Ond ni wnaethon nhw am un eiliad ystyried bod hwn yn wirthiol. Sut mae rhywun ni'n nabod I frodyr a'i chwiorydd, I fam a'i dad, I nabod y teulu, ni'n nabod fe, mae wedi bod fel plentyn yn ein plith ni, ac y fraint o weld perffeithrwydd yn cerdded yn ei plith nhw, ac yna o glywed y dysgeidiaeth yn y synagog, ac yn clywed y negeseuon o Capernaum am y gwirthiau a'r athrawiaeth anhygol mae'n ei ddysgu, sut gall fod yn dysgu'r fath beth heb addysg? A wnaethon nhw ddim ystyried mai o dduw ydoedd. Wnaethon nhw ddim am eiliad
ystyried mai o Dduw oedd hwn. Achos mae'n dweud wrthon ni, a mae hwn yn frawychus, a hwy a rwystrwyd o'i blegyd Oherwydd Iesu Grist, oherwydd pwy oedd maen nhw wedi cael eu tramgwyddo. Maen nhw'n cael eu rhwystro rhag credu, achos pwy oedd Mae'r holl ffeithiau yna. Mae 30 o flynyddoedd o dystiolaeth yna. Mae tystiolaeth yr ardaloedd cyfagos yna. Mae'r athrawiaeth yn y synagog yno. Mae gyd yno. Ac yna, dwi ddim yn gwneud y gwirthiau ar y lefel mae wedi gwneud mewn mannau eraill, ac dim am un eiliad bod nhw'n gofyn rhywbeth amdani nhw eu hunan, dwi nhw ddim yn cwestiynu eu hunan. Ni'n gweld beth oedd y broblem. Fe caniatao nhw iddynt gael ei denu i bechod. Dyna'r ystyr yma o rwystrwyd. O'r gwreiddiol, mae yna elfen bod nhw wedi caniatau iddynt eu hunan cael ei denu i bechod, fel abwyd mewn trap. Pan i chi'n trial dal rhyw anifal bach, chi'n rhoi rhyw abwyd yno, pysgotwr neu dal llygoden, chi'n rhoi abwyd i ddod yn yr trap o'n nhw'n cael ei dal. A dyna'r ystyr. Maen nhw wedi cael ei denu. Yr holl dystiolaeth roedd yn amlwg o'i blaenau, ond pechod yn peri'r fath dywyllwch yn ein meddyliau, maent yn ddall yn llwyr, yn fyddar yn llwyr, yn farw, ac mae ei balchder ar waith. Ac mae hyn yn arwain at bechod o wrthod yr Efengyl. Adnod 4. Ond yr Iesu a ddywedodd wrthynt, nid yw proffwyd yn ddibris, ond yn ei wlad ei hun, ac ymhlith ei genedl ei hun, ac yn ei di ei hun. Beth mae hwnna'n golygu? Wel, mae balchder dyn yn peri gwrthodiad o un o'i plith i ddyrchafu i safle o awdurdod drostynt. Dyna'r broblem. Maen nhw mor falch. Dyn nhw ddim yn fodlon i un ifancach na nhw, un oedd yn eu plith nhw, un welon nhw'n tyfu lan yn eu plith nhw, yn mynd i safle o awdurdod uwch eu pennau nhw. Ni'n gweld hyn yn y dyddiau yma, dydyn ni'n deall y syniad, pan bod pobl yn adnabod, falle pregethwr, ni'n gwybod be mae hwn fel, ac efallai wedi nabod y pregethwr pan oedd y pregethwr yn blentyn bach. Ac efallai yn un o'i gyfoedion o'r un oedran, ac maen nhw'n tyfu lan â'i gilydd. Ond falle dyw'r ffrindiau ddim am wrando ar y pregethwr nawr, maen nhw'n ei chael yn anodd, nhw'n methu ystyried y posibilrwydd fod gras Duw ar waith y mywyd y pregethwr wedi achub y pregethwr, methu ystyried bod y pregethwr wedi cael ei alw i'r weinidogaeth, ac felly maen nhw'n ffeindio fe wir yn anodd i wrando ar y pregethwr. Achos dwi'n cofio fe fel plentyn. A dyn nhw ddim yn fodlon cydnabod bod gras Duw wedi gweithio ym mywyd y person, ac yna ddim yn fodlon cydnabod bod Duw wedi galw'r person i'r weinidogaeth, ac felly maen nhw'n gwrthod gwrando. Balchder, ddim eisiau'r person fod a fwy o statws maen nhw'n meddwl. Ond dyw hwnna'n ddim byd o'i gymharu a beth sydd o'n blaenau ni. Achos beth sydd o'n blaenau ni yw bod pobl Nazareth wedi gwrthod mab Duw. Wedi gwrthod Iesu Grist, ac am freintiau y cawsant. Ac am freintiau y mae ein gwlad ni wedi gael. Efallai aelodau o'n teuluoedd ni. Y diwygiadau sydd wedi bod yn ein gwlad ni, ac edrychwch arno ni yr un mor eog a phobl Nazareth. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail gwrthodiad Iesu Grist. Yn sicr, i ni wedi gweld bod yr Iesu yn barod wedi dangos ei drigarau tuag at rai anheiddiannol. Roedd yn gwybod yn barod ymateb y bobl ar hyn oedd yn ei cylonau, ac i ni wedi gweld yn barod fe aeth yr Iesu i'r synagog ar y Saboth. Mae dal yn rhoi y cyfle iddyn nhw. Mae dal yn esbonio yr Efengyl i'r bobl. Luc 4, adnod 17 hyd 19, mae Luc yn adrodd yr hanes, ac dyma beth mae e'n dweud, a rhodded ato lyfr y proffwyd Eseias, tra yn y synagog nawr, tra fod yr Iesu yn y synagog, rhoddwyd llyfr yr Eseia iddo fe.
Ac wedi iddo agor y llyfr, Eseia, a gafodd y lle yr oedd yn ysgrifenedig, a nawr mae'n dyfynnu, ysbryd yr arglwydd sydd arna fi, oherwydd iddo fy eneinio i bregethu'r tlodion, yr afonodd fi, i ychau'r drylledig o galon, i bregethu gollyngdod i'r ceithion, a chaffeiliaid golwg i'r deillion, i ollwng y rhai sydd mewn rhyddeb, i bregethu blwyddyn gymeradwy yr arglwydd. Nawr mae Iesu Grist yn darllen yn y synagog o Eseia amdano ei hun. Am bresenoldeb oedd yna. Yn y fan y cafodd ei fagu. Fi oedd e'n byw am 30 o flynyddoedd. Nawr mae'r gynulleidfa yna, maen nhw yno ar y sabodd, mae'n darllen y proffwyd Eseia, mae'n darllen yr adnod sydd yn sôn am wirthiau, am bethau, yr oedd e wedi wneud, ac mae yna o'i blaenau nhw. Mae yna, mae'n sefyll o'i blaenau nhw. Mae e'n rhoi'r dystiolaeth, mae digon o dystiolaeth wedi bod ar blat yn barod. Fe gafon nhw i weld am 30 o flynyddoedd, mab Duw yn byw yn berffaith fel dyn. Fe gafon nhw glywed y dystiolaeth o Capernaum ac ardaloedd cyfagos. Ond fel petai y dyfynnu ddim yn ddigon, mae e'n sillafu fe mas adnod 21. Ac fe a ddechreuodd ddywedyd wrthynt, heddiw y cyflawnwyd yr ysgrythyr hon yn eich clustiau chwi. Dwi yma. Fi yw cyflawniad proffwydoliaeth Eseia, reit o flaen chi, o dan eich trwynau. Dwi yma. Am drigaredd. Gallwch chi ddim fod yn fwy clir. Allwch chi ddychmygu unrhyw un yn cael fwy o dystiolaeth am yr Efengyl na rhain. Mae e'n dweud wrthyn nhw, fi yw y Meseia. Yn barod wedi ystyried ei gwrthodiad o'r Iesu, ond mae Luc yn ei ddisgrifio yn fanylach, adnod 28 a 29 o'r benod honno yn Luc, a rhai oll yn y synagog, wrth glywed y pethau hyn, be fyddech chi'n disgwyl? Be fyddech chi'n disgwyl? Ar ôl clywed y pethau hyn, ar ôl cofio pwy oedd e, ar ôl dechrau meddwl, wel am fachgen oedd e, am ddyn ifanc oedd e. Ac yn ar ôl clywed Sion o gwmpas y lle o Capernaum ac yn y blaen. Ac yn ar ôl i weld a'i glywed e yn y synagog yn siarad gyda nhw, gyda'r fath o'i thineb ac awdurdod. Byddech chi'n disgwyl clywed, iddyn nhw blygu lawr yn ostyngedig ac mynedi feirwch a ffydd. Ond dyma beth ni'n darllen. A rhai oll yn y synagog wrth glywed y pethau hyn a lanwyd o ddigofaint. Ac a godasant i fyny, ac a'i bwriasant ef allan o'r ddinas, ac a'i dygasant ef hyd yr ail y bryn, yr hwn yr oedd ei dinas wedi hadeiladu arno, ar fedr ei fwrw ef bendra mwnnygol i lawr. Dyna oedd ei bwriad nhw, i daflu fe i'w farwolaeth. Roedden nhw mor grac gyda hwn. Ti. Yn cofio ti fel bachgen bach. A ddim am un eiliad cwestiynu nhw hunan. Ond i ni'n darllen, ond fe gan fyned trwy ei canol hwynt a aeth ymaith. Achos nid dyna'r ffordd yr oedd yr Iesu fod i farw, a nid dyna'r amser yr oedd yr Iesu fod i farw, ac felly fe lwyddodd e, mae hwn yn wirthiol yn ei hun, fe lwyddodd e fynd o'r dorf pechadurus yma yn rhydd. Ond am ganlyniad yw angrediniaeth nhw. Dyma beth sydd yn digwydd. Mae Marc yn dweud yn adnod 5 a 6 o'r 6 benod, ac ni allai e fe yno wneithir dim gwirthiau, ond rhoi ei ddwylo ar ychydig gleifion, a'i hiachau hwynt. Ac e fe ryfeddodd oherwydd ei hangrediniaeth, ac a aeth i'r pentrefi oddi amgylch gan athrawiaethu. I rai gredu y gall yr Iesu achau, ac iddyn nhw elwa, efallai o ran yr ychydig bach, doedd dim llawer ohonyn nhw,
Fe nath yr Iesu a chau rhai, ond falle roedd y gred oedd gan rhai yn y ffydd yn rhyw fath o gred bod yr Iesu'n gallu a chau yn unig. Doedd e ddim yn ffydd achubol. Ni ddim yn gwybod. Falle roedd e'n ffydd achubol. Ond beth i ni yn gwybod yw dim ond llon llaw oedd yna. Dim ond ychydig gafodd y fraint o'r elw o iachad ac o wirthiau yno yn Nazareth. Achos roedd y mwyafrif wedi gwrthod credu ac wedi ei tramgwyddo gan Iesu Grist. Ac felly nid oedd yr Iesu yn gallu a chau yno, gan fod hyn yn amhosib, i un a oedd yn holl alluo, gallech chi feddwl, wel, i fe methu a chau oedd e, doedd e ddim yn gallu, wel, wrth gwrs, ddim dyna beth oedd e'n golygu, achos mae Iesu Grist yn holl alluo, wrth gwrs bydd e wedi gallu a chau yno. Ond nid oedd e'n gallu, gan nid oedd am wneud gwirthiau oherwydd ei caledwch a'i anghrediniaeth. Dyna pam oedd e ddim yn gallu wneud. Nid diffyg yn ei allu, ond ddim yn gallu achos edrychwch ar ei anghrediniaeth nhw. Edrychwch ar ei caledwch nhw. Ac mae'r chweched nadod yn dweud ac fe ryfeddodd oherwydd ei anghrediniaeth. Does dim llawer o enghreifftiau o'r defnydd yma o'r gair rhyfeddodd yng nghyd-destun yr Iesu. Dim ond un neu doi neu dri sydd o enghreifftiau o'r gair rhyfeddodd. Ac fe ryfeddodd yr Iesu at ffydd y cynwriaid, a oedd yn genedl ddyn. Ac mae'r gair yn cael ei ddefnyddio fyna bod yr Iesu wedi rhyfeddu gan na chafodd y gŵr hwnnw y breintiau a gafodd yr iddewon. Ac felly mae'n defnyddio'r gair i ddisgrifio'r rhyfeddod yr Iesu. Mae'n rhyfeddu gan nad yw wedi cael breintiau, ond mae e dal i gredu. Ond yn yr achos yma, mae'n wahanol. Gan i bobl Nazareth gael gymaint o freintiau ac geto'r fath galedwch ar anghrediniaeth, ac felly tro yma mae'r Iesu'n rhyfeddu oherwydd ei anghrediniaeth. Mor drist yw'r achos yma. Fe wrthodon nhw ddod a'u cleifion. Roedd ganddyn nhw bobl oedd yn sâl. Roedd ganddyn nhw bobl oedd yn marw, roedd ganddyn nhw bobl oedd yn methu gweld, neu methu clywed, neu methu cerdded. Ond fe wrthodon nhw ddod â nhw i'r Iesu, gan bod nhw'n nabod e fel bachgen bach, gan bod nhw ddim yn fodlon bod rhywun fel o'i ardal nhw wedi dod i safle o statws, doedden nhw ddim eisiau fe cael gymaint o sylw. Roedden nhw mor falch. Ac oherwydd hynny, gwrthododd yr Iesu weithio yn ei plith nhw. Does dim record yng ngair Duw i'r Iesu ddychwelyd yno chwaith. Does dim record. Does dim sôn fod yr Iesu wedi mynd nôl at y bobl yma. Mae yn gwrthod gwneud y gwirthiau yma yn ei plith nhw. Mae'n codi dychryn yno chi'n dweud? Maen nhw wedi gwrthod yr holl dystiolaeth. Ac nawr mae'r Iesu yn troi cefn arnyn nhw. Wel, yn olaf, mae yna wers bwysig yma. Drwy gydol yr ysgrythyr, i ni'n cael ein dysgu am sofraniaeth Duw ond ydyn ni. I ni'n cael ein dysgu am waith dwyfol yn y galon. I ni'n cael ein dysgu am yr ail enedigaeth, yr hedyn yna'n cael ei blannu yn yr enaid, a Duw sydd yn ei osod trwy'n waith yr ysbryd glân. I ni'n cael ein dysgu dim byd i wneud yn ni. Mae'n rhywbeth goruwch naturiol, mae'n waith o Dduw, wrth gwrs i ni'n credu yn ni. Ni'n clywed am drigaredd a gras Duw yn agor llygaid yr enaid. I ni'n gwybod a ni'n credu hynny. I ni'n gwybod na fedrwn ni berswadio neb. I ni'n gwybod hynny. I ni'n gwybod nad ydyn ni'n gallu gwneud dim byd i achub neb. Ni'n gwybod rhaid yr ysbryd glân dod i agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am Grist. Ni'n gwybod hynny. Rhaid i'r Iesu, rhaid i Dduw i weithio yn wirthiol i ddod ag enaid marw i fod yn fyw. Ni'n credu hynny hefyd. Ond hefyd yn yr ysgrythyr mae yna bwyslais ar gyfrifoldeb dyn. Mathew 11 adnod 20. Yna y dechreuodd fe edliw i'r dinasoedd yn yr rhai a gwneithid y rhan fwyaf o'i weithredoedd nerth o lef am nad edif ar hasent. Mae'n frawychus meddwl am y sawl sydd wedi derbyn breintiau yr Egengyl. Mae'n wedi elwa o oleini yr Egengyl, falle ar ei lwydydd.
ei magu yng Nghlyw ac o dan ddylanwad yr Efengyl. Yn gweld gwirthiau ar waith yn eu plith nhw. Yn gweld gras ar waith, falle mam a dad, brodyr a chwiorydd, falle aelodau pellach o'r teulu, ac yn gweld gras ar waith, ac yn gweld gwirthiau yn digwydd yn eu blaenau nhw. Ac maen nhw wedi weld, ac maen nhw wedi gweld y dyfal barhad, maen nhw wedi gweld bod yna ffyddlondeb yna, maen nhw wedi gweld bod nhw'n gosod Iesu Grist yn gyntaf ar eu bywydau, a maen nhw wedi colli mas efallai ar swydd neu ar gyfeillio neu ar arian oherwydd eu safiad nhw. A maen nhw wedi weld a maen nhw wedi tyfu lan yn gweld hyn trwy'r amser, ac wedi gweld falle cymharu teuluoedd hyd yn oed. Ni wedi clywed hyn. Maen nhw wedi cael eu magu ar aelwyd a llawn cariad a gras yr Efengyl, a gweld gras ar waith, a maen nhw'n gweld teuluoedd eraill, ac yna maen nhw'n gweld teuluoedd eraill, efallai'n llawn rhegi, a llawn anfoesoldeb, a anffyddlondeb, maen nhw wedi gweld meddwdod, maen nhw wedi gweld tristwch, maen nhw wedi gweld anhapusrwydd, maen nhw wedi gweld diffyg pwrpas mewn bywyd, maen nhw wedi gweld holl broblemau yma, maen nhw'n gweld nhw ar nosweithiau Gwener yn nos Sadwrn, ac yna maen nhw'n gweld cartrefi Cristnogol, a maen nhw'n gweld gras ar waith, a purdeb a glendid, a chariad a help, ac maen nhw dal i wrthod. Maen nhw dal i wrthod, ond maen nhw'n cydnabod bod y byd yn wastraff amser. A maen nhw'n cydnabod fod yr hyn sydd o Dduw gymaint gwell. Ond dyna beth mae pechod yn neud. Mae'n dod â llen o anghrediniaeth ar draws yr enaid. A mae balchder a chwant mor gryf. Chi ddim yn mynd i ddysgu fi. Dwi ddim eisiau clywed hwnna. Dwi ddim eisiau hwnna achos dwi eisiau be dwi moyn. Dwi eisiau fod lan fyna gyda fy statws i neu beth bynnag yw'r ateb. Ond wedi'r holl freintiau a'r fagwraeth a'r aelwydydd Cristnogol, sawl un sydd wedi mynd i dragwyddoldeb ar ôl clywed yr Efengyl, ar ôl gweld gras ar waith, ac maen nhw yn tragwyddoldeb heb Iesu Grist, ac fe ddaw y dydd y fan pan fydd yna gondemniad swyddogol a fydden nhw'n cael eu taflu i golledigaeth am dragwyddoldeb, fel pobl Nazareth. Fel y bobl welodd Iesu Grist fel babi bach, fel bachgen bach, fel dyn ifanc, a gweld gras, a gweld cariad a trigaredd fel bachgen ifanc, ac yna i glywed yn y synagog, a chlywed yr Efengyl, a i glywed yn dweud fi yw y Meseia, fel dwedodd Eseia proffwyd. Beth am ein gwlad ni, am wlad pechadurus yw Cymru. Os fi yna rhywun sydd yn caru ei wlad, fydda llawer ohono ni'n dweud, wel ni yw'r rheini. Ni'n caru ein gwlad. Ni'n caru'r arfordir. Ni'n caru'r mynyddoedd a'r bryniau a'r cymoedd a pob math o bethau. Ni'n caru'r bobl, ni'n caru'r iaith, am iaith brydferth yw'r Gymraeg. Dwi ddim yn deall ac wedi gallu gwneud cynghanedd, ond licen i beth ni'n gallu am iaith llawn cynghanedd yn y barddoniaeth. A am dalent i rai sy'n gallu gwneud e. Cyfansoddi'r emynau yma sydd yn berlau, siwr fod goriwch pob iaith. Mae'r emynau yn y Gymraeg mor anhygoel. Am ddiwygiadau fi oedd yn ein gwlad ni. A mae'r Beibl i ni'n darllen ohoni fan hyn wedi cael ei wneud blynyddoedd yn ôl. Ac un o'r rai mwyaf cywir allwch chi gael, Beibl William Morgan, am fraint i ni wedi cael fel gwlad. Wedi cael un William Morgan trwy rasdiw a gyfieithodd y Beibl mor anhygoel. Ac i cael pobl William Williams Pantacelyn ac Ann Griffiths am freintiau, ac i Dduw edrych arno ni yn ei ras, a codi pobl i bregethu'r Efengyl, i roi Griffith Jones Llanddowror i ni, ac i agor yr ysgolion cylchynol, ac yna fe roed i ni pobl fel Howell Harris a Daniel Rowlands a Christmas Evans am bregethwyr, ac yna Pantacelyn i roi emynau ni, ac i ni ar fath ragryth yn ein gwlad ni, i ganu emynau heddi a ddim yn credu gair o be maen nhw'n dweud. A fi na grefyddwyr yn ni ddyfarn yn sefyll o flaen ei creawdwr. Wedi'r holl freintiau mae'n gwlad fach ni wedi chael. Ac fe wrthodon nhw'r Efengyl. Fe wrthodon nhw Iesu Grist. O, mae yna wers fan hyn, yn does? Dysgwch y wers yma.
achos fe gollodd trigolion Nazareth yr holl fendithion o gael yr Iesu yn ei plith. Fe gollon nhw mas. Fe achosodd anghrediniaeth ei bod wedi hamddifadu o fendithion di-ri. Cadwodd ei anghrediniaeth hwy allan o'r nefoedd hefyd. Ni chawsant weld yr iachau a'r gweithredoedd mawr a gafodd llawer o ardaloedd eraill. Fe ath yr Iesu y pentrefi cyfagos, ond fe wrthodon nhw y breintiau yna, ond yn fwy na hynny fe gwrthodon nhw'r Efengyl, gwrthodon nhw tragwyddoldeb yn y nefoedd. Llywers yw hyn, mae yna ganlyniadau i bechod. Mae yna ganlyniadau i anghrediniaeth. Daeth pechod i'r byd o anghrediniaeth Efa pan gwrthododd hi gredu yn yw. Ac edrychwch ar ganlyniadau pechod addag Efa. Fe ddaeth pechod a striwio'r byd. Fe wrthododd pobl Nazareth yr holl dystiolaeth a oedd yn gweiddi allan, hwn yw mab Duw. Ond yr hyn a welwn yw nid oeddent am gredu. Mae dyn yn caru ei bechod gormod, ei falchder. Sa'n ni'n mynd i wrando ar hwn? Ni'n nabod ei fam. Ni'n nabod ei frodyr. Ni'n nabod ei chwiorydd. Ac yr holl dystiolaeth, dyna oedd y rhwystyr. Dyna oedd y tramgwydd. Ond nid yw'n wir, mae'r Iesu Grist yn dramgwydd iddyn nhw. Mae'r Efengyl yn dramgwydd iddyn nhw. Cymerwch yr hybydd felly. Gofynnwch am help i gredu yr holl dystiolaeth. Galwch ar Grist i faddau eich anghrediniaeth. Unwaith eto, nid yw'r hybydd Eseia mor berthnasol. Mae'n adnod mor bwysig i ni'n dyfynnu fe mor aml. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gael gelwch arna tra fydd yn agos, os ych chi'n ymwybodol ei fod yn agos, ei fod yma, yna manteisiwch arno. Dewch ato, edifarhewch a chredwch yno. Dyna beth ddyle pobl Nazareth wedi wneud yn y synagog. Dychmygwch i rai yno. Falle oedd yn y synagog. A falle am eiliad. Yno'n gwrando ar yr Iesu'n darllen Eseia ac yna'n dechrau meddwl, mae hwn yn od. Mae hwn yn rhyfedd. Dwi'n cofio hwn fel plentyn ac roedd yn blentyn arbennig. Dwi'n cofio fe'n ymateb mewn sefyllfa. Falle bod hwnna wedi dod nôl i'w cof nhw yn y synagog. Ac falle meddwl, dwi'n cofio fe'n ymateb a doedd e ddim fel pawb arall, ond rhywbeth hyfryd, rhywbeth cywir amdano fe, roedd yn iawn. Ac yna fel dyn ifanc, roedd e mor ffyddlon i'w rieni, roedd e mor weithgar gyda'i dad yn sain, roedd e mor dda, roedd e mor gwrtais, ond doedd e ddim yn falch. Ac yn gweld rhywbeth hyfryd amdano fe. Ac yna fi'n cofio clywed rhyw sôn amdano yn Capernaum. Ac yna eistedd yn y synagog yn gweld hwn heb addysg, yn pregethu iddyn nhw ac yn dweud am y Meseia ac yn disgrifio yn union beth oedd yn wir amdano fe ac am eiliad efallai roedden nhw wedi meddwl. Ac yna yn sydyn iawn wedi dweud, fi'n nabod i fam e, gallai ddim fod. Dwlu yw'r cyfan, sa'n gadael i rwy'n fel fe dysgu fi. Beth ddylsyn nhw fod wedi wneud? Pan roedd presenoldeb yr arglwydd mor real yno. Fe ddylsent fod wedi manteisio a ceisio'r arglwydd tra roedd yna gyda nhw. Fe ddylsent nhw fod wedi galw arno tra i fod yn agos. Felly chi sydd yn gwrando, manteisiwch, dewch ato, edifarhewch a chredwch yno. Chredwch beth? Credwch yn hwn, mae mab Duw yw e. Credwch be nath e, fe ddath e i'r byd yma. Un neu beth, credwch gair Duw, fe ddath e i ddelio gyda'ch balchder twp chi. Fe ddath ei ddelio gyda chwant chi. Fe ddath ei ddelio gyda'r cyfan. Be nath e? Fe nath e fyw y bywyd perffaith yn eich lle chi. Felly credwch bod e wedi byw bywyd cyfiawn a'i fod yn rhoi ei chi. Credwch bod e wedi rhoi ei ddwylo pur ar led a gwisgo'r goron ddraen. Credwch iddo gymryd y gosb gan y tad yn cael ei arllwys arno fef yn lle chi. Credwch bod e wedi cael ei gosbi yn eich lle.
A chredwch ei fod yn eich gwneud chi'n eiddo ac yn blentyn iddo. Ac felly ceisiwch e tra gellir ei gael e. Gelwch arno tra fod yn agos ar y ddewyd yn hynny yw hyn. Os ych chi'n galw, os ych chi'n ceisio, fe fyddwch chi'n dod ato, fe fydd e'n dod ato chi. Os ych chi wir yn ceisio. Am addewidion, am freintiau, am fendithion sydd yn bosib, ond fe gollodd pobl Nazareth yr holl freintiau. Fe gollon nhw'r cyfan, fe gollon nhw gweld aelodau o'i teuluodd o'n elwa ac yn cael ei achau. Fe gollon nhw'r fraint o'i weld yr Iesu wrthi fan hyn ac yn draw yn dysgu pobl ac yn ei achau nhw ac yn dangos cariad a help ar o'i cyngor iddyn nhw. Fe gollon nhw'r cyfan, ond yn fwy na hynny, fe gollon nhw ar fywyd tragwyddol. Fe gollon nhw mas ar yr Efengyl. Ac sawl un sydd wedi colli hynny. Sawl un oedd yn ein plith ni sydd wedi digio wrth yr Efengyl a sydd wedi mynd i rhywle arall. Sa'i mynd i wrando ar hwn maen nhw'n dweud. O, cymerwch eich rybuddio. Peidiwch â chwarae o gwmpas pan mae'n dod i'r Efengyl. Peidiwch â gwrthod mwyach. Dewch at Grist trai fod yn agos. Manteisiwch arno. Pwyswch arno. Am rybydd. Ond nid hwn yw'r sair. Am falchder. Mae'n ofnadw yn diwedd. Ond nid hwn yw'r sair. Mab, Mair, brawd Iago a Joses a Judas a Seimon. Gonid yw ei chwiorydd ef yn ein plith ni. Ac ar sail hynny, a hwy a rwystrwyd o'i blegyd ef. Gydewch ni weddio na fydd neb yn eog o'r pechod yna, bod yr Efengyl yn rwystyr iddyn nhw. Gydewch ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch am dy waith, am waith yr ysbryd glân yn ein plith ni, ac yn gweddio o Dduw bydde di ar waith yn rymus unwaith eto. Ter di'n plith, tywallt y lan ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 303. Pam bechadu'r cyndyn, pam y colli denau drud, mae dy greuwr heddiw'n gofyn pam yr ymgyndynu cyd. 303 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr byddai di ras ein harbwyd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi o hyd byth.